Poštovani prijatelji, dragi novinari, ja se ovdje obraćam u dvostrukom svojstvu kao predstavnik jedne od organizacija koji su organizatori ove manifestacije Pokreta Srbiju, a također i kao pravni zastupnik zajednica opština Kosova i Metohije, u čije ime sam preduzimao više pravnih radnji pred različitim sudovima i organizacijama na ovom prostoru koji mi zovemo državom, a sve zarad pokušaja da se pravnim putem, onako kako je to zakonom i ustavom predviđeno, učini nešto za sačuvanje ovog dela Kosova i Metohije, čija je mogućnost opstanka u sastavu Srbije u ovom trenutku realna, a opet zarad nekih budućih vremena za koja smo ubeđeni da će doći, nadamo se da će to što pre biti, da se izvrši reintegracija čitavog Kosova i Metohije onako kako je po ustavu i zakonu u sastavu Srbije. Čuli ste, verovatno, ono bar što sam ja čuo od Mladena, verovatno i od prethodnih koji su ovome govorili, osnovna stvar koju u ovom protestu treba svi da imamo u vidu, pogotovo se to odnosi na organizatore i ljude koji su na čelu ovih organizacija, jako je značajno da to protekne u najboljem redu i miru. Jer ono što čeka i vlast i opozicija koji su izgleda, ne daj Bože da je tako, ali indicija sva ujedinjeni prvi put u jednom pitanju, a to je da se sprovedu neustavne mere koje su, odnosno neustavni sporazumi kao izgovor, to su oni doneli prethoda, pa mi moramo da sprovedemo. Dakle, prvi put su, čini mi se, ujedinjeni. Daj Bože da to ne bude tako i ovaj skup i treba da bude upozorenje. Prvo, upozorenje njima da su vlast dobili na tom pitanju. Jer kogod se zavarao na ovom prostoru da je vlast izgubio ili dobio na nekom drugom pitanju, ne, na pitanju Kosova. Pa nek misle, ako ne misle o Kosovu, nek misle o vlasti. Prema tome, to neki bude ozbiljno upozorenje. Niko ne sme i neće duže vremena smeti bilo ko od vlasti da se drugačije ponaša u odnosu na Kosovo i Metohiju. Iz mnogo razloga, istorijskih, da ih ne nabrajam, svi ih znate, a ono na čemu ja insistiram, to su ustavno-pravni razlozi i krivično-pravni razlozi. Kršenje ustava, odvajanje dela teritorije, pravljenje granica unutar države, to predstavlja prvo kršenje ustava, zatim krivično delo. Ja sam kao predstavnik zajednice opštine Kosova i Metohije podneo svojevremeno krivičnu prijavu, tačnije negde iza Nikoljdana 2011. godine, protiv Borislava zvanog Borko Stefanović, koji je tada bio nekakav koordinator ili opunomoćeni, kako su govorili, pregovarač i tako dalje i tako dalje. Niko nije to njegovo punomoće vidio, niti je znao, do dan danas nismo saznali koga je ovlastio, da postigne nekakve sporazume za koje se danas vlast kače i kaže moramo da ih ispunimo. Prvo, tvrdim da ti sporazumi koje je Borko Stefanović u ime bilo koga, a jedino je bivši predsjednik Boris Tadić stao iza toga i rekao ljudi, ja stojim za toga. Bila je dilema da se protiv njega proširi ta krivična prijava, jer ako stoji iza toga znači da je podstrekač tog krivičnog dela. Krivično delo je narušavanje nepovredivosti granica države, a oni su to učinili. Ne bez izmene ustava, bez referenduma, nema promene granice. Nema promene granice. Ovo što oni čine sada je stavljanje ne granice, kako ovi kažu, prema Kosovu ili Kosmetu, nego granice prema Velikoj Albaniji. I to moraju svi da znaju, to moraju stalno da imenu. Jedva će dočekati da se nešto desi, da se polomi jedna čaša, da se baci jedna petar, da se izazove sukob. Znate i sami da smo imali iskustva u prethodnim situacijama, kada su se u ovakvim i sličnim situacijama, kada su patriotske snage ustajale da pokažu svoju snagu, da upozore vlast, da pruže podršku našim ljudima na Kosovu, događalo da su i ubacivali ljude koji su započinjali takve sukobe, a sve zarad toga da bi se dobilo opravdanje za intervenciju policije i sve ono što se na ulicama događa. Dakle, prva stvar koja se mora znati to je da se pokaže odlučnost, da se upozori vlast, da se pruži podrška našim ljudima na Kosovu, da znaju da nisu sami, jer kako stoji, oni su sad protiv njih i Brisel i Vašington, Beograd bio do skoro, verovamo da sad nije, ali kako izgleda možda opet bude, i na kraju krajeva naravno Priština koji je najveći protivnik. Mora da neko bude uz njih, to je srpski narod. A vi ste oličenje i će biti oličenje tog srpskog naroda. Prema tome, te stvari morate imati u vidu. Ne može se ni jedna mera sprovoditi i to treba da bude glavni zahtev dok Ustavni sud ne donese odluku. Ako kažu da je država, ja tvrdim da nije, da Srbija nije država, a ako kažu da jeste država, onda ima da poštujete Ustav i zakon. Prvo vi koji ste na vlasti, pa onda svi ostali.
a to podrazumeva da Ustavni sud odluči o ustavnosti tvrdim neustavnih mera koje će se na osnovu ovih sporazuma sprovoditi od strane vlade. Nemačka nije mogla da donese odluku o reprogramu kredita i pomoći Grčkoj, odnosno toj ekonomskoj pomoći koja se odobrila u poslednjem periodu, dok Ustavni sud nije doneo odluku. Godinu i po dana cijela Evropa čeka na to. Ustavni sud Nemačke čeka da donese odluku. Zašto bi drugačiji status onda ima Ustavni sud Srbije ako tvrde da je država? Iako je on Ustavni sud. Kome je to krava stala na nogu da se to uradi za 2 dana? Ko je toliko navalio da se to sad prelomi preko kolena? Pa ako je ustavno i ako oni proglaše da je ustavno, nek ide na njihov obraz, onda ima nešto sasvim drugo i drugačiji način ponašanja. Ali ako Ustavni sud kaže, a mora da kaže, tvrdim vam da je to neustavno, onda gospoda koje zagovaraju to, ako imaju konsenzus, ako imaju dvotrećinsku većinu u Skupštini, nek promene Ustav, pa onda nek sazovu referendum, pa ako imaju ta 2 ispunjena uslova, onda mi ovde nemamo šta da tražimo, onda smo mi na pogrešnoj strani. Stoga vas molim još jednom da dođete u što većem broju i posebno ljude iz vrha ovih organizacija koje ovo organizuju, da sazove što veći broj ljudi, intelektualaca kako i stoji ovde srpskih, da pruže podršku, jer je jako značajno da se ti ljudi vide u prvim redovima, da sve protekne u najboljem miru i redu, jer na taj način čuvamo prvo svoje dostojanstvo. Nemojte misliti da neće pokušati razne provokacije. Jako je značajno da toga ne bude. Sami morate napraviti red, sami morate vidjeti one koji su izgrednici, bilo ko iz koje da su ili ubačeni, pogotovo odstraniti ih i na taj način da sve ovo što treba da se uradi bude dostojanstvo. Hvala.